Jeremia 34 ayat 12 ro di ayat 16. Songon on ma hatana. Ala ni i ro muse ma hata ni Jahowa tu si Jeremia, ninna do: Songon on do hata ni Jahowa Debata ni Israel: Nunga Ahu mambahen sada parpadanan tu ompumuna, uju Ahu manogihon nasida ruar sian tano Misir, sian bagas pangadopan songon on. Ganup papitutaonhon, ingkon ganup hamu paluahon donganna marga Heber, naung manggadishon dirina tu ho. Ingkon 6 taon lelengna pangulahononna ho. Dung i paluaonmu boti ibana sian lambungmu. Hape ndang ditangihon ompumuna Ahu, jala ndang ditarehon pinggolna. Alai nunga muba ianggo rohamuna sadari on, jala nunga dibahen hamu na sintong di rohangku, naung ditingtingkon hamu haluaon ganup tu donganna, jala naung dibaen hamu parpadanan di jolongku, di bagasan bagas na targoar tu goarhu. Alai nunga hosing muse rohamuna, gabe diramuni hamu goarhu, jala mulak diboan hamu ganup naposona baoa dohot naposona boruboru, angka naung pinaluamuna boti, marguru tu rohanasida, gabe marhata ingkon hamu tu nasida, sumuang gabe naposomuna baoa dohot parompuan muse. I do sahatna. Hatorangan na parjolo, denggan situtu dipatupa padan tu bangsona. Disangkapi Jahowa do asa denggan mangolu bangso na pinillitna i. Hadengganon i ndada holan manaringoti na ringkot di haluaon ni sipanganon dohot siinumon. Alai sahat do tu saluhutna ngolu ni hajolmaon. Ai masa do hatiha i parhatobanon manang perbudakan. Ndang holan mamparhatobathon sada bangso tu bangso na asing. Dohot do mamparhatobathon di bagasan sada bangso, di bagasan bangso i. I ma na masa di tongatonga ni bangso Israel. Halak Jahudi mamparhatobathon donganna halak Jahudi. Ndang mardia imbar baoa manang borua, asal adong sinadonganna, songon i nang huasona. Sai dipangke do saluhutna i gabe dalan parhatobanon sian bangso na laho manambai hagogoonna, sian sangkap na laho manambai hagogoonna. Sahalak nampuna huaso dipangke ma huasona patupahon hatobanna, gabe pangula na mangawal dohot na mangula di porlakna, dohot angka ragam ni ulaonna na asing dope. Sasintongna nunga dipatupa Debata padanna tu bangsona i, asa saluhutna ngolu di bangso i mardalan dohot denggan, jala saluhutna rap dapotan di angka na denggan. Hombar tusi do di jolo ni turpuk on, nunga dipasahat Jahowa Debata tu panurirang Jeremia, songon dia do na laho hangoluhononhon ni bangso i maradophon donganna sabangso. Ditingtingkon do, ingkon ganup paluahon naposona baoa dohot naposona boruboru, marga Heber, asa unang adong manang ise na marhatobathon donganna Jahudi. Boi taida di Jeremia 34 ayat 8. Hombar do hata ni Jahowa on tu konsep taon Sabat manang taon papituhon. Jala na diuduti muse di taon Jobel manang taon palimapuluhon manang taon papituhon dung pitu taon Sabat. Jala na ditanda gabe taon haluaon manang taon parasi ni rohaon. Jala molo di halak Jahudi dipatupa ma i di ari rea Yom Kippur, hari raya perdamaian. I do na pinasahat ni Jahowa di bagasan ayat 13 ro di 14. Songon on do hata ni Jahowa Debata ni Israel: Nunga Ahu mambahen sada parpadanan tu ompumuna, uju Ahu manogihon nasida ruar sian tano Misir, sian bagas pangadopan songon on. Ganup papitutaonhon, ingkon ganup hamu paluahon donganna marga Heber, naung manggadishon dirina tu ho. Ingkon 6 taon lelengna pangulahononna ho. Dung i paluaonmu boti ibana sian lambungmu. Hape ndang ditangihon ompumuna Ahu, jala ndang ditarehon pinggolna. Di bagasan taon Sabat, saluhutna angka hauma dipalua, ndang pola marsuan. Songon i angka utang pe dibebashon, manang dilunashon, ndang pola marbayar. Nampuna hatoban ingkon dipalua di taon papituhon i, songon i nang di taon Jobel. Tung mansai denggan do padan na binahen ni Jahowa i tu bangsona. Marhite konsep taon Sabat dohot taon Jobel i, sasintongna dipangido Tuhan i do asa unang be adong parhatobanon. Ndang adong be marparhatobathon donganna sabangso, manang na marasing pe bangsona. Baliksa, ingkon ganup jolma ma nian patupa haluaon tu donganna jolma. I ma holong na polin na pinasahat ni Jahowa Debata marhite padanna. Na paduahon, ndang adong sidalian marhatobathon dongan jolma. Di siala situasi ni bangso i na di bagasan ancaman sian bangso Babel, gabe marbalik do roha ni bangso i sian padan ni Jahowa. Tutu dipalua nasida do nian angka na pinarhatobanna. Alai binahen ni situasi na maol, gabe diparhatoban do muse naung pinaluana hian. Nunga ditingtingkon haluaon, alai dipatupa muse parhatobanon. I do na pinasahat ni Tuhan marhite panurirang Jeremia di ayat 15 ro di 16. Alai nunga muba ianggo rohamuna sadari on. Jala nunga dibahen hamu na sintong di rohangku, naung ditingtingkon hamu haluaon ganup tu donganna. Jala naung dibahen hamu parpadanan di jolongku di bagasan bagas na targoar tu goarhu. Alai nunga hosing muse rohamuna, gabe diramuni hamu goarhu. Jala mulak diboan hamu ganup naposona baoa dohot naposona boruboru, angka naung pinaluamuna buti, marguru tu rohanasida, gabe marhata ingkon hamu tu nasida, sumuang gabe naposomuna baoa dohot parompuan muse. Di siala panosak ni na masa di bangso i, gabe hosing do roha ni bangso i sian padan asi ni roha. Tutu i ma na mambahen gabe gale bangso i. Ai dohot do donganna sabangso dipagale marhite parhatobanan i. Patut ma tutu gabe dipasahat Jahowa bangso i tu huaso ni bangso Babel. Bangso Israel na marhatobathon bangsona sandiri, gabe diparhatoban bangso sileban, i ma bangso Babel. Sasintongna ndang adong sidalian patupa parhatobanon tu donganna jolma. Ai doshon na patupa hagagale ni donganna jolma do i. Patupa hagaleon ni bangso. Jala tung mansai dao sian holong na pinadathon ni Debata tu jolma asa marsihaholongan. Na marastuan asa marroha paluahon, pahehehon, jala na pangoluhon. Na patoluhon, haluaon tu saluhut na jolma. Disangkapi Debata do saluhut na jolma dapotan haluaon. Ai Debata ni saluhut na jolma do Debata Jahowa. I do umbahen ndang disangkapi Tuhan i adong tuan jala adong jolma hatoban di donganna jolma. Molo tung masa parhatobanon, gabe dalan ma i na laho paluahon. Ai na nionjar ni hamaolon do gabe masa parhatobanon, manang pasahat dirina gabe pangula di donganna nampuna saulaon. Alai ingkon ingot ma di hata ni Jahowa na manangkapi asa malua nasida sian parhatobanon i. Molo tung didok 6 taon hombar tu taon Sabat, gabe bilangan na lumeleng ma i, manang yang paling lama, manang maksimal. Astuanna dipaingot tu saluhut angka nampunasa parkarejo, manang usahawan yang memiliki karyawan, asa mangarahon angka parkarejona boi mandiri jala malua. Maksimal ma saleleng 6 taon. Di taon papituhon ingkon boi ma mandiri parkarejona i. Hahonaan, marhite turpuk on, jala mangihuthon ojahan ni Minggu na mandok, marparange songon halak na pinalua. Songon i di na laho marningot di ari haluaon ni bangsonta, manang hari kemerdekaan Republik Indonesia na pa-80 taon. Asa tahangoluhon ma na parjolo, marroha paluahon do angka na porsea di Jesus Kristus. Molo adong dongan na susa ala ni hamaolon, denggan do angka na porsea i mamparrohahonsa. Unang ma nian paula so binereng, manang na marsipasombuan. Molo adong dongan na maduma, unang ma nian adong roha late. Ai ndang adong roha late di angka na porsea di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Baliksa, ingkon las ma roha molo adong dongan na maduma, na gabe na niulana, na sinur na pinahanna, na langku tigatigana. Taingot ma, naung pinalua ni Debata do jolma sian hamatean, ihot ni dosa i. Sasintongna saluhut angka na porsea di Debata di bagasan Jesus Kristus, tama do mangkahangoluhon pambahenan ni Debata i. I ma na marhite marroha paluahon. Marroha paluahon ma hita, ai sipalua do Tuhanta i. Na paduahon, pahothon hasadaon. Saluhutna bangso mangigil tu hasadaon. Ai dihorhon hasadaon do hagogoon. Ai songon i bangso Indonesia, na diparhatoban bangso sileban, pola marratus taon lelengna. Alai ndang disadari jala disangkapi hasadaon ni bangso on, gabe margogo do patupahon hamerdekaonna. Pola do nunga 80 taon Indonesia merdeka. Songon dia do nuaeng bangso on? Lam tu dengganna do manang baliksa? Di siala ni i, marhite hata ni Debata on, taingot ma mangalo angka parbolatbolaton, jala tagogohon ma pahothon hasadaon, asa lam margogo bangsonta, jala ganda ma angka hatupaon ni na denggan di bangsonta on. Marlumba ma hita pahothon hasadaon, ai sada do Debatanta di bagasan hasitolusadaon i. Na patoluhon, marparange haluaon. Parange haluaon, i ma roha na olo patupa pangurupion, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Na olo manogunogu dongan jolma tu angka na denggan, dohot tu na lobi denggan. Di siala ni i, tung mansai porlu do saluhutna rap mangusahahon pendidikan na denggan tu angka dakdanak, dohot generasi muda. I ma pendidikan na so holan mangajarhon parbinotoan, alai dohot ma karakter. Asa tubu generasi na marparange haluaon. Asa ndang marisuang haluaon na dibasabasahon Tuhan i di hita.